Inanta ibaen hita. I do. Molo hulahula sisihukon i do. Ulos pansamot tu ibotongku, asa songon na nidokkon ni natuatua. Andor halumpang togutogu ni lombu, nangnang ma itongku saur matua, sahat tu na biringring pahompu. Emma tutu. Horas ma ho ito. Horas. Ulos na ganjang, sitorop rambu. Siganjang umur itongku tu ari na naeng ro, laho mangajarajari parumaen boru nami on da ito da. Nuaeng pe di hamu parmusik nami. Baen. Baen damang musik na hombar tusi. Palonggar hamu saotik da. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silahisabun, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Mangido tu Tuhan marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala penggeng saur matua hita. Inang hita suhut i, bah. Hamu. Anak ni nunga gabe hela, boru hita gabe parumaenmu. Marsianjuan hita di angka hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Ndang pasiling ma pasalisian, ulahon ma holong na sian Tuhan. Tarahut ma holong na masihaholongan, rap udur hita tu dolok tu toruan. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silahisabun, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Horas! Usahahon hamu jo, kursi dua. Olo. Songon i do di ho boru. Dison. Ro do hami natorasmu. Mangkalanco. Pardongan saripeonmu tu helangkon. Las ma roham boru. Suang songon i nang helangkon. Asa anggiat gabe rumah tangga na hasea, rumah tangga siihuthon Tuhan, tarlumobi rumah tangga na berbahagia hamu. Tu ari na naeng ro da hela da dohot di ho boru. Masianjuanjuan hamu. Asa songon na didokkon ni natuatua. Mangula ma pangula, dipahundul di gadugadu. Burju ma hamu marnatuatua, alai lobi denggan hamu mardongan sajabu. Asa bintang na rumiris tu ombun na sumorop. Anak pe antong di hamu tongtong riris, boru pe antong tongtong torop. Asa horas ma hamu hela, horas ma ho boru, dison pasahaton nami ma ulos tu hamu, alai andorang so i, baen hamu jo ende na hombar tusi. Iya. Jadi, sidonok inang tu ho, parhidaan. Na matian ina, matian ama ho inang da, sondu dam. Toho do nian torop do hami, bapa uda, bapa tua, alai boha baenon. Bapa tua nga marsahit-sahit di Lampung. Dohot bapa uda. Jadi tung hami pe inang na ro mangadopi ho. So tung adong manarita dagingmu dohot tondim. Anggap ma omakmu sandiri na boru Silalahi na mambaen ulos on tu ho da inang da. Burju ho inang marsimatua. Songon i nang tu helanami amang. Bereng hamu jo bohinami. Di Tanjung Balai do jabunami amang, holan hami do na jonok tu hamuna, holan hami do na jonok tu Tarutung. Pangidoanku tu hamuna amang, na ingkon dalananmu do bagasnami amang na songon dia. Pogos ni simatuamuna amang, ingkon dalananmu do bagasnami amang da. Ia, ingkon ro do hamu tu bagasnami. Burju ho inang marsimatua da. Alana huboto puang, sian eda. Holan ho do parumaen puang, holan hela on do anak. Jala eda pe songon i do. Jadi ingkon ho do sebagai ina annon di jabu, aek dia ngolu ni simatuam da. Ia tu angka edam on, ingkon burju-burju do ho mareda. Nah, burju marsimatua. Jadi tu angka na marpamili da inang da. Songon na didokkon ni na Titi Marak nangkiningan, ndang na boru Tabarat to. Di hami do ho boru Tabarat da inang da. Jadi ingkon tandaon do pamili. Da boru uda unang idokkon annon boru ni aha, Partarutung na so maradat inang da. Unang hubege hami hata na songon i annon da. Ia. Jadi Boru hasianku, boru sinuan beoku, na basa. Nuaeng pe ito, ndang ro be rongkapmi, tondi pe hasian. Nuaeng pe inang, ndang ro be rongkapmi, helaki. Timang raja na on, jalo ma pasupasu i, na torop i pir ma tondi. Tubuan laklak na singkoru, na di dolok ni Purbatua. Tubuan anak dohot boru, jala sahat saur matua. Burju ma ho boruku, manganju simatuami. Sai unang lupa ho inang, manuput simatuami, asa tanda boru ni raja ho. Ingot ma padan na niundukmi, na di jolo ni pandita i. Jadi, songon i ma di hamu amang hela. Nuaeng pasahatonnami ma mandar hela tu helangku. Asa adong boanon ni helangku laho maradat. Molo hubereng do di luat on, mansai singkop do mandar i alit di abarana. Jadi songon i ma helangku. Burju ma helangku tu paradatan. Burju ma helangku mangajar-ajari borungkon. Asa boi hamu haduan bagabe rumah tangga sitiruon da hela da. Tu paradatan do boanon ni helangku mandar on da. Olo amang nimu. Pasahat hamu. Olo. Olo. Ndang iboto helamuna on amang marjujuk. Olo. Jadi, horas. Jadi boha amangboru, langsung ma ulos holong sipasahatonnami. Olo tulang, buat hamu ma kursi tuson. Nuaeng mewakili ibotom sude. Jadi sada do hami ito, ate, ndang mardia imbar. Sada do hami ibotom. Sude adong do hami ibotomuna mar-60 halak. Alai au ma nuaeng mewakili. Ala au do nuaeng na boi waktungku, ningku ma jo. Sude ala ni angka ulaon na denggan saluhutna. Jadi sidohononku ito, ibotongku tangkas do hutanda mulai sian na menek, na burju do ibotongku. Tingkathon. Tingkathon ito i, unang paila hami ibotomuna. Ndang adong dope ibotongku na pailahon hami hulahulana Hutabarat. Sude holan na burju, na songon i laenami. Angka na burju do laenami, nang songon i nang hami hulahulamuna. Jadi pangidoannami, sisada urduk ma hamu, tu jae do tu jolo, tu toruan. Asa dapotan pasupasu hamu, songon na nidok ni pandita nangkin do, jamita nangkin. I ma pausor-usor halak laengku dohot ibotongku. Asa dapotan hagabeon dohot hasangapon. Jala sangap ma hami hulahulamuna dohot angka natuatuanta dohot namboru di huta on. Songon i ma jo hata sian hami iboto. Tarlobi ma tu ho ito. Hami bapa udam ma na adong di hutam on. Jadi asa tangkas tanda hami. Unang annon ise tahe na roham kan. Hami ma bapa udam na adong di huta on. Dohot angka edam annon, dohot angka inang tuam sian Siopat Pisoran. Jadi tarsongon i ma di hamuna. Tarlumobi ma jo tahe di ho amanguda i, muda tua na saleleng on kan. Ala sian omakmu. Jadi sonari nang amanguda be au da. Omakmi ma paribanku da ba. Wa be no, nga songon i ari tuturna kan. Olo, raja nami. Jadi tarsongon i ma di hamuna dua. Pas do songon na hudok hami nangkaningan, na hutangi hami hata ni angka dongan tubu, angka dongan saina nami nangkaningan, nunga marulak-ulak mandok hata tu hamu. Holan i do sipioponmuna. I ma na nidok pasu-pasu na godang, i ma roha na sonang. Hami pe ditolopi roha nami do i di bagasan ulaonta sadari on. Silallang uluk-uluk, silallang Toba, dakdanak ndang marungut-ungut, sude angka na magodang marlas ni roha. Emma tutu. Hulahula nami. Bang ma togu-togu ni lombu, togu-togu ni horbo angka na mokmok. Penggeng sari matua ma ho inok mangiring pahompu. Marnini marnono huhut ma ho marondon. Emma tutu. Jadi anggi nami si Pirinti. Si Pirida. Dohot dainang nami si Pak. Nga ison hami sude mangkalashon pesta perkawinanmu. Jadi disi las ni roha nami, ro hami saluhutna angka paribanmu na dison, na Tarutung dohot na Sidikalang on. Jadi unang baen hami kecewa. Na tua-tua do na mandokkon on. Di hari pertama, Istri ngomong, suami tinggal diam. Oke. Hari kedua, suami ngomong, istri tinggal diam. Hari ketiga, begini, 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 kono, tetangga yang dengar. Malu. Jadi, unang gabe roha angka sisongon i, pasahat ma dalanmu tu Jahowa. Asa imana donganmu, asa patiur ho. Molo na gabe pos roham mardongan Tuhan Jesus, pos roham, tiur do sude nasa sidalananmu. I ma tutu. Asa gabe tangga ma dalan tu ginjang, tangtang ma mulak tu toru. Marbinege ma Amanta Debata na ginjang. Mamasumasu ma tu hamuna angka semangat. Ai do. hamuna da bere. Jadi sidohononku tu ho bere, diboto ho do ingkon anak sasada do i berengki. Jadi na hansit do bere molo anak sasada. Nga hurasa tu au, au anak sasada, au boru sasada, las mabalu au bere. Mansai hansit, mate muse i umakmu, ndang tardohot au bere mangan songon dia. Jadi ingkon burju do ho bere mangan sude. Edam, baom bere. Jadi simatuam da bere da. Jadi ingkon songon i do dohononku, so tung tarbege rumah tanggam di keluarga ni Simalau dohot Hutabarat da bere da. I ma sidohononku tu ho, jadi tu berengku baoa. Jadi tung humurak pe i berengki, bere. Anju ma i, ingkon malo do ho manganju i. Ia on berengkon, ndang haru iboto martani. Jadi ingkon berengku do manganju, ingkon rap masianjuan do hamu da bere da, ingkon keluarga na bahagia do hamu begeon ni tondongmuna parsimalailai dohot parhutabarat da amang da. I ma sidohonon ni au nantulang. Ampehon ma inang, ampehon. sian simatuam. Ro do hami da nuaeng dison, tung torop so piga pe hami nuaeng na ro ni da, ba las ma roham. Hami marganti soring ma hami mangkatai nuaeng dison, sian angka hulahulamuna sian ginjang sahat tu toru. Jadi songon hata ni umpasa ma dohononku, di bere niba dohot di boru niba. Di hamu na dua pengantin baru, dohononku ma hata ni umpasa, bintang na rumiris tu ombun na sumorop. Asa hudok pe nangkin umpasahon songon on, apalagi di berengku anak sasada, anak pe riris antong, boru pe torop. Nunga ro be hami hulahulam, i ma di gokhonmu, hami ma parbonaan di hamu. Jadi dison hami jongjong na laho mangampehon ulos tu berenami on, manang songon dia pe annon hapal manang tipis, ba ndang unang ma hapal ulos i di bereng eda, parjongjongnami bereng hamu. Jala dison ma nuaeng bere, boru, dohononku otik hata sangkababa tu hamu. Saluhutna angka poda na binahen ni angka hulahulamuna, nga godang be i. Parrohahon hamu ma i jala ulahon hamu. Rajin hamu margareja, asa anggiat boi jaloonmuna pasupasu i. Martangiang ho bere, asa anggiat boi diulahon hamu saluhutna angka hata na denggan, pasupasu binahen ni angka hulahulamuna tu hamu, lumobi ma na sian pangula ni huria na andos tu hamuna songon padan na jinalomuna nangkaningan i. Jadi na hudokkon i da, ba sai asi ma tutu roha ni Tuhan, ba sai andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Saur matua ma edangku, togutogu ni pahompu, sahat tu na marnini ma, sahat tu na marnono. Sude angka keluarga Malau angka na marhahaanggi, di bagas tingki on ro do hami i ma di siala pamasumasuon pardongansaripeon i ma i berenami on. Mungkin rap tangkas do diboto hamuna, tarlobi di hamu sude angka marga Malau. Molo hami tong do ingot, hamu do tong boru sihaboloannami sekaligus bona ni ari di bagas tingki on. Jala hamu pe tong diboto hami tangkas, na tong do hamu ingot tu hami angka hami hulahulamuna marga Simbolon, khususna Simbolon Tuan Pomparan Haraja. Jala sai anggiat ma tutu na boru i ma di iberenami on, di dongan parsaripeon di bagas tingki on. Sai anggiat ma tutu angka gabe keluarga na bahagia, gabe keluarga sitiruon, jala sai anggiat ma maranak marboru nion iberenami on dohot borunami on. Tangkas baen parmusik. Siuk hamu. Ai holan boha do. Ai do. Ai gabe mago do anak ta i hita. I do. Molo hulahula sisiukon i do. Mauliate ma nang di punguan. Ala dilehon do di hita tingki na halihtasa on, boi hita marlas ni roha. I ma na mangkalashon marhite di naung mamungka pardongansaripeon si Sabar dohot Asida. On pe di hamuna. Hita saonnari boi ma dohonon ligat-ligat tutur do. Nian molo sian na marhata marhulahula do tu hamuna. Alai sian parsiringon i manang boru Siringo sebenarna marpargellengon ma hami, umbahen na ligat-ligat tutur ma hita. Olo, raja nami, olo. Di ho lae dohot iboto niba. Di las ni rohanta sadari on, boi ma dohonon songon didok situatua, silala ni huruhuru do inna, silala naek Toba. Dakdanak pe ndang apala adong na marungutungut, atik sude do hita marlas ni roha. I ma marhite na manggarar adat hamuna tu marga Hutabarat. Ito boru Siringo, tubu ni Hutabarat. Torop do hami nang dison hulahulam, molo hubereng do sian Sipitu Ama lengkap do. Ndang holan sian huta on. Molo hubereng do nian sian on Pargundaling. Adong do Partigalingga, Partampuk Hite, boi ma dohonon hira dua kecamatan on. Nunga be anggo goarna, nunga be dison, i ma ala ni toropna angka hami hulahulam. I ma tutu. Jadi tu angka naeng mangihut pe. Pos do rohanami ito dohot hamuna lae. Ndang holan marga Hutabarat orang tuamuna. Jala ndang holan Siringoringo manang tulangmuna. Boi ma dohononku Sipitu Ama sude tulangmuna do i. Jadi tu angka naeng mangihut asa botoon ni lae dohot ito martutur tu angka naeng ro, alana on nunga mamungka be pardongansaripeon hamuna. Manang boha pe inna adat istiadat na hombar tu habatahonta, ingkon tong nama ulahononmuna. Dibahen i, marsada roha ma hamu dohot mardos ni roha mangula angka siulaon, asa anggiat dapot na niluluanmuna, jumpang dohot na jinalahanmuna tu angka naeng na ro. Ai molo sada rohamuna, gok ma tu hamu pasupasu ni Tuhanta. Tarlumobi ampehonon Tuhanta ma angka pasupasu ni angka hulahula na tu hamuna, tu angka ari mangihut. Tiur ma dalan tu jae, tiur ma dohot dalanmuna tu julu. Jadi songon hata ni umpasa ma sidohononku tu hamuna. Songgop ma inna siburuk di atas sidurame. Molo ro sian hamuna sada na muruk, ba sada ingkon adong ma di hamu sibaen dame. Las ni roha on, apalagi bagasan tingki on. Ito pagomos ma dirim martamiang. Sian di tingki mulai dung rumah tangga ho ito, torus na margoar di bagasan hagaleon. Jala pardalanmu ingkon torus mardalan ho di tolping-tolping. Jadi ito, pagomos ma tangiangmu tu Tuhan. Patulus marpingkir. Dos roham dohot parumaenmu, malo ma ho manganju. Unang sai songon na nidok ni angka na tua-tua. Poda, poda. Hape ndang tarulahon naposo i. Jadi pangido ma ito pangantusion sian Tuhan. Songon i ma jolo dohononku da ito tu ho. Asa andor hadungka ma tugu-tugu ni lombu. Saur matua ma ho ito, patogu-togu pahompu. Ima tutu, raja nami. Tu bere. Ai dia do da siringoringo on, sitomorang on. Ndang masa songon i poda tu berena i. Anggo ahu asing do podangku sonari. Pangido ma bisuk sian Tuhan i. Unang holan haburjuon. Bisuk. Burju di bagasan bisuk. Molo halak na marbisuk diantusi ma saluhutna, mangaringkoti na ringkot i di ngolu, di pardalanan parngoluon on. Molo ho, bere hasian, songon ahu sandiri. Ala hurajumi do hamuna, lumobi ma ibotongkon songon na hudok parjolo nangkaning. Songon na mardalan di tolping-tolping do ibotongkon. Alani, pagomos ma dirim martamiang tu Tuhan i. Pangido ma bisuk. Asa gabe botoonmu mangulahon bisuk di tingki angka naeng ro, antusanmu ma. Songon dia do martulang, songon dia do maramangboru, songon dia do mardongan sahuta, songon dia do mangulahon na denggan. Ndang na naeng patangis-tangishon ahu di ho bere hasian. Sipingkiranmu do tu ari na naeng ro. Asa gabe boi mangaringkoti ho di angka rumang ni paradaton. Molo songon ho nuaeng, ndang tung diboto ho dope lapatan ni partulangonmu tu hami. Ba tulang, tulang ma. Tulang, tulang ma. Tarsongon i dope pangantusionmu di pardalan ni ngolum di tingki angka naung salpu, rasirasa sadari on. Sebenarna, molo mangihuthon angka bahasa na jolo, tu tonga ni jabungku do ho nuaeng jouon. Alai molo nuaeng, tu lapangan paradaton nama tu. Alana masih pardalanan parngoluon. Songon i ma jolo songon i. Asa tubu ma inna hariara di partungkoan ni huta, parmeaman ni dakdanak, parlinggoman ni na matua. Tubu ma di ho ito, boruhu hasian, anak na marsangap dohot boru, donganmu ma i martua. Ima tutu, raja nami. Sabar ma ho manganjuanju ibeberengkon dohot borungkon haduan. Manang na songon dia pe pangalahona, ba ho ma manganjuanju ibeberengkon haduan. Sabar ma ho songon goarna i manganjuanju. Asa sari matua on ibeberengkon. Nian nga rap mabalu hita eda. Ndang pola tangis-tangis be hita be. Maranak marboru ma on ibeberengkon. Sahat tu sari matua. Asa adong paihut-ihutonta, panjang umurta. Ndang adong be labani na tangis-tangis i. Asa ro angka na uli tu joloan ni ari on tu hita. Ba sadari on denggan do angka ulaon i, sahat ma. Pintor maranak marboru ma on ibeberengkon, asa adong donganta sari matua haduan. Paihut-ihuton. Gomos, gomos, Tasiu, angka tulangta i. I do, ihut hamu lae, ihut hamu. Gora pargonsi. Iya. Hita suhut pe udur hita. Lihat do hamu na tulang, lihat do. Lihat do na tulang. Lihat do tolu hari, tolu hari. Iya, terus masuk. Hasahatan. Hasahatan. Horas. Horas. Horas hita saluhut. Songon i ma di hita na marhahamaranggi.